الله العظيم استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم الذي لا اله الا هو يوازن به على من هو به شيخنا. الفاتحة. صراط الذين غير المغضوب عليهم. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. عدد كل حرف كتب ويكتب أبدا الآبدين دهر الظاهرين. رضي الله عنه وعنكم وعن المسلمين. وقال رضي الله عنه. Maka hendaklah ketika kita hendak melaksanakan tayammum bahwa engkau niatkan hingga masuk waktu sembahyang fardu, kemudian maka engkau sahaja debu, artinya becari beristilah debu yang suci, lagi tiada bercampur dengan sesuatu, warak debu daripada tanah, dan engkau tepuk atasnya debu yang dari tanah tadi 2 tapak tanganmu. Setelah ditepuk maka engkau sapukan debu itu kepada segala mukamu sekali, dan niatkan olehmu ketika menyapuakan tangan ke muha maharusakan sembahyang. Sahajaku bertayamum mengharuskan sembahyang. Jadi andak di atas kertas debu atau tanah nang jadi debu, imbatu ditapakakan 2 buting tangan ini. Setelah itu saat tangan begatuk muka sahajaku bertayamum maharusakan sembahyang karena Allah Ta'ala. Menyapunya sekali, menyapunya nih sekali. Seperti misalnya engkau kata niat dimuntung nawaitu tayammuma listibahati salatil fardhi, artinya sahajaku tayammum karena mengharuskan sembahyang fardu. Jadi di hati sahajaku tayammum karena mengharuskan sembahyang wajib. Dimuntungnya nawaitu tayammuma listibahati salatil fardhi lillahi ta'ala. Jadi hendak tangan nawaitu tayammuma listibahati salatil fardhi lillahi ta'ala. Saat tangan tadi nang ditapakakan ke debu, amun kebanyakan dipapai ke ini dulu. Nah, kadang kayak ini memapainya habis lalu dia no kayak ini aja, nah bebayanya aja. Nah imbah itu saat begatuk ke muha di hati sahajaku apa tadi bertayamum karena mengharuskan sembahyang wajib. Nah, dan tiada wajib menyampaikan debu itu kepada tempat tumbuhnya rambut. Jadi seadanya aja, seadanya jemaah menyapuakan tanah tadi. Sama ada jarang rambutnya atau tebal rambutnya, pokoknya seadanya aja tadi Pak. Kemudian maka engkau tanggalkan cincinmu sebelum menyapu tangan. Cincin pacul, kalau muha tadi becincin kada apa-apa, menyapu muha cincin gelang jam kada apa-apa, tapi saat hendak menyapu tangan cincin pacul, gelang jam pacul. Jika ada pada tanganmu cincinmu, jelas bahwa becincin itu kada dilarang, ya kelak becincin itu disuruh. Nabi Sulaiman becincin, Rasulullah becincin,
Sayyidina Umar becincin, beutas maksudnya, utas. Cuma lelakian jangan makai utas emas. Kalaunya bercampur pang jarmun dilebur hancur, ulama fikih ada namadahkan kada papa. Dilebur dihancur, hilang emasnya kada papa, sasapuannya tuh bebayanya aja. Amunnya dilebur tetap bebuku emasnya kada hancur, ngarannya kada boleh. Nah amun perak lalakian boleh aja. Jadi jakanya betukar cincin tak anu bebiniannya emas, lalakiannya nama perak atau perak berdua emas putih nih. Nah, matanya berlian kayak mata kucing. Iya kah? Walau khataman min hadidin. Artinya jujurlah seorang perempuan walaupun jujurannya itu asal ada apa khotaman cincin daripada wasi besi. Amun kada bejujuran lalu panggurujar boleh hai, cuma hanyar kawin engken sudah, hanyar nang nikah engken mana sudah. Ciri melawan tukarakan apa cincin walaupun besi nang diulah tah ada emas pasangakan. Jadi lelakian jangan beutas emas. Nah lalu apabila lelakian beutas emas, saksi beutas emas hatan nikah jadi pacul dulu utasnya itu nah hendak di hadapan atau buat dalam kentong, karena kan diingat menyendak di hadapan opini hilang. Ragu-ragu utas suasa pacul buat dalam kentong dulu. Kenapa? Karena amunnya si panganten beutas emas kan saksi ini melihat kala ada utas emas di giriginya laki-laki tadi kada menagur lawan nang si cincin emas tadi, berarti si saksi melakukan perbuatan yang haram, yaitu kada nahi mungkar. Nah apabila si saksi kada nahi mungkar, di hadapan matanya ada perbuatan dosa, inya kada menagur, saksi itu menurut ulama fasik. Nah apabila saksi nang kada menagur tadi ada dosa di hadapannya, yaitu lalakian beutas emas kada ditagur, fasik, maka nikahnya kada sah. Karena syaratnya saksi adil, jangan fasik. Nah termasuk diantaranya ialah saksi kada menagur lalakian bebinian metatah nikah, tagur saksi nyawa diberi duit jadi saksi ya lah. Nah belamahan aja menagurnya anu ding gitu lawan bebiniannya nih, kena genlah keluar hatan akad nikah mbah tuntung ayo ha, nah manis saja sedikit lah hatan nikah itu aja kena dulu, jangan dikeluarkan lo, apalagi ditatayakan batu disurudungi pulang mintuna. Saksi melihat belum nikah betatai nih kada boleh lah di tengah orang banyak lagi. Nah beranai saksi, bila saksi beranai ngarannya saksi kada nahi munkar. Bila kada nahi munkar pasik ngarannya, bilanya pasik jadi saksi kada sah nikahnya. Jelas kah? Nah apa sih ruginya bercabut emas itu? Apa ruginya? Apa sih ruginya? Kena aja keluar dulu, kena aja keluar dulu, kena biniannya duduk jadi dalam kamar dulu. Nah mbah sudah nikah ayo aja lagi ngaran sudah basuh lagi lawan laki ingat lo. Cuma pulang mun bebinian nih keluar lalakian menyeraput di majelis nikah itu supan juga
seorang bebinian soranganan, maka pulang nih juga bersalaman ya. Si bini-bini ini kuliling bersalaman, maka tuan guru berdahulu anak bersalaman nah artinya apa? Kadusah keluar pun kena aja dulu. Nah ya kalau Islam mulai kada punya prinsip, kita kada usah nyalahkan orang, kita nyalahkan diri sendiri. Mari kita orang Islam tajak prinsip, nahapi prinsip, digoda oleh apapun jangan berubah. Kita boleh menuruti zaman selama bagus, kita boleh menuruti adat selama bagus, tapi bila sudah melampaui agama kita buka prinsip kita, lolo gua lakum dinukum waliyadin, lana a'maluna walakum a'malukum. Nah jadi perlu juga tahu tuh masyarakat ya Allah. Nang sudah ini nang kenanya nih, jadi biniannya keluar aja, tetakan lanakiannya keluar bekenjot. Nah kalau pinajar bebiniannya lari, kalau lari, oleh karena itu orang-orang tuha bila hendak mengawinkan anak bijaksana, jangan bakakarasan, itu jalan keluarnya. Kamu tuh nak ada nang berdatang nakai ngarannya utuh mentimun. Nah gambarnya ini nah, atau ikam kada puasnya ada HP nah, CD di HP nah, rekaman inya nah ini muhanya nih awaknya kayak apa ikam ulun maai bolehlah berdapat dulu jar bebiniannya, karena kan hendak tahu kayak apa inya. Ulun ini wajar sebagai perempuan hendak mencari imam, sedangkan nang ulun inginkan ada imam. Mun ulun kada beisi imam, artinya orangnya nih kada bagus akhlak, kada tahu di agama. Oh mun mintu jeneng umanya ayoha datang lakiannya begamis kopiah putih, tasbih di tangan, Yasin di kantong, mudah kayak mewali kutub aja lagi penampilan. Assalamualaikum, misalnya sukanya kakak bekiam aluh keciput. Duduk pian dulu lengka belakang setumat mulakan banyu nih pian hendak apa jar lakiannya hendak ikam pangdingai bah pian nikah gombal tapi jujur dengan dan nikah belah banyak setruk 2 buah tasbih jadi di tanganmu mata kakutang binian itu kak ya bebiniannya lun bingung kak aja aduh orang buudu pian biar bercabur timbul pian biar tungtunginya bodoh kayak apa tuh kajar bolehkah kada bodoh tuh terserah aja ya. Maksud pian apakah yang penting kan bodoh tuh begayung ya bungol kada sudah yang penting begayung ya bungol sudah mun
mun kadeda gayung pangka ember cari. Sebelum berwudu tuh di ngaji bersabun dulu, tangan kita nih riket, sabuni dulu. Mun kada bersabun pang, bersabun tadi pang. Oh mintulah kak jabiniannya. Berarti nang bercabur tadi kiapa kak? Udah boleh bang bercabur tuh bodoh jar. Tuh bercabur ngarannya kan udah bodoh jar. Setengah jam bapanderan. Bulik lakiannya. Wah, mereka kayak koyo. Kawa terus menjawab ini pertanyaan si Ading. Mes saya lawan nang umak. Mak, ya, kayak apa mak Ading? Lawan ulun ada juakah harapan cahaya. Ujar nang uma balumpang tetakuni karena aku menakuni malam esok SMS pulang kayak apa mahabarnya. Ujar Ading ikam inya balum terbuka hati. Salah apa ulun mak, kurang apa lagi ulun mak, tasbih gamis pihak putih kalau tahu enak kan jar Ading ikam itu inya belum terbuka hati kayak apa hendak bebinian makure bongol bodoh harus begayong datang di mana bodoh harus bersabun bercabur mintu kan ada boleh jar bodoh bercabur boleh hai suta juncirok timbul lillahi ta'ala. Di mana tertibnya di niat itu memulai bila bang bercabur sahaja aku bodoh mulai itu trut langsung muha tangan sebagian apa nih kepala batis tertibnya tuh berukuran kayak itu boleh aja. Tapi bebiniannya tadi pintar banget mentes lelakiannya nih. Lelakiannya ini pulang koyo. Sakit hatiku jar lelakiannya. Sedih aku. Jadi jar bebiniannya yang jelas kai ulun kada menyakiti pihak. Ulun punya hati kada hendak. Mun pian hendak lawan ulun terserah. Yang penting ulun jujur, ulun kada hendak mading. Terima pang hatiku nih. Biar ikam kada mencintai aku, yang penting aku mencintai ikam. Gombal nih. Kada kai. Cinta tuh harus bertepuk sebelah. Napa? Cinta harus bertepuk dua belah tangan. Mun ada jeneng lakiannya. Munnya kada dadine biar kutung. Bore bana jula lakiannya. Nyandak Nah, amun sudah babiniannya tuh hakon lalakiannya hakon udah bismillah kawin akan mun anak pian babinian karena dulu mah jangan dipaksa-paksa nak itu nakai orangnya nakai sugih ikam kada betah pang kelaparan ikam kada betah pang kada makan mun kawin lawan itu ma ulun kada kawin lawan harta pian ikam nini bungo mana abah ni nalon mama ni tahu kada tuhuk dah makan uyah medai mah pian penyangitan kan akhirnya terpaksa anak nah gara-gara dipaksa kayak itu nih tenang mau hilang tak salah siapa memang salah juga anak buka tapi asal mulanya dipaksa itu nah wayah ini ya Allah dulu anak bercari apa jodoh daripada kuitan ada bahari kuitan mencariakan nama cucuk lawan anak ada wihine inya dulu mencari itu bang sudah mulai SD duduk betatai SMP duduk betatai SMA duduk betatai kuliah betindihan jadinya jadi mun anak mengawinkan anak pianan tua-tua betakun aja ikam adakah sudah bisi apa mak mau pura-pura ada paham pulang ikam nenek kada masuk nama tuh bisi kakasih ada pang maai siapa gerang-gerangnya suruh ke sini nah
mun pian mangarasi kena kelahi kena buka. Nah jadi masalah nang keluar tadi bebinian kada lagi apa-apa mun pian bijak nyoban aja di kamar kada harapan buka pang buka hainya mun pian paksa ikam lagi lah kada kawin noneng itu nak timpas turangnya tahu kada berduit anak pian tuh sedih duit lakinya tuh kawala menjawab kada kawa anak pian kena pusang duit lakinya tuh kawala menjawab kada kawa nang kawa menjawab tuh ilmu harta kada kawan jawab ilmu nang kawa menjawab dengan ilmu masalah terjawab dengan harta masalah kada akan terjawab. Oleh karena itu Bani Arsyadiyah Datuk Kelampayan Syabdur Rahmat Siddiq berwasiat sepengetahuan aku kata beliau tidak ada pangkat yang lebih tinggi setelah Nabi daripada pangkat ulama. Nah, maka aku wasiatkan agar belajar ilmu dan beramal keturunan Bani Arsyadiyah. Artinya bujur jualeh berduit kah kada kah mun ada ilmu kawa menjawab masalah ya lah. Nah bebini kah kada kah mun ada ilmu apa kawa menjawab masalah asal be ilmu nyem ilmu ni na menjawab be masalah amunnya duit aja garing kada kawa jawab duit dan no tekor duit ya tuh masih hiji garing lagi. Nah jadi mudah-mudahan ini masalah cincin tadi ya lah cincin jadi becincin itu kada apa-apa becincin itu kada apa-apa. Nah termasuk tadi masalah kawin becincin bebinian becincin ya lakian ya jangan karena aja dulu mana cincin biasa aja tah ya wah ini itu tadi paham. Nah setelah dipacul cincin atau gelang jam maka tapuk olehmu akan tapak tanganmu yang kedua ke atas debu. Nah tangan dua puting andak di atas debu serta engkau jarangkan segala jarimu tak andak itu dijarangkan jari dan sapu olehmu akan kedua tanganmu serta kedua sikumu. Nah lalu disapu akan tangan nang kiri dulu menyapu tangan kanan. Nah itu sapu tangan kirinya po nang disapu tangan kanan balik sini pulang tangan kanan ini pulang menyapu tangan kiri. Nah sekali juga sudah utas pacul dulu pulang jam pacul. Maka jikalau tiada cukup debu itu akan kedua tanganmu itu maka tapak olehmu sekali lagi hingga rata kedua tanganmu itu. Nah bujur-bujur debu tadi mengenal lawan tangan gitu. Kemudian maka sapu olehmu akan salah suatu daripada tapak tanganmu itu kepada lainnya. Nah ya Allah artinya kanan disapu oleh kiri, kiri disapu oleh kanan serta engkau selat-selati akan segala selang-selang jarimu itu terakhir karena nah kanan dulu disapu terus kiri disapu terus terakhir hanyar besalat. Nih menyalat-nyalati jiriji. Itu tah cara bertayamum. Dan engkau sembahyangkan dengan tayamum itu satu fardu aja, kada boleh lebih. Dan barang yang engkau kehendaki daripada segala sunat. Jadi sekali tayamum itu sagan juhur, sunatnya beberapa kali terserah. Karena bila hendak sembahyang asar bertayamum pulang, karena bila hendak sembahyang maghrib bertayamum pulang. Jadi fungsinya tayamum itu sekali sembahyang fardu aja. Adapun sembahyang sunat qobliyahnya kah, ba'diyahnya kah, sembahyang hajatnya kah, bebas saja gawe. Nang sekali tayamum tadi amun sembahyang wajibnya sekali aja. Nah sembahyang qobliyah boleh, ba'diyah boleh, salat hajat boleh dengan satu tayamum tadi. Tapi karena pas maghrib misalnya isya bertayamum pulang sagan sembahyang isya. Nang sembahyang sunatnya apa? Boleh aja gawe dengan tayamum nang sebuting itu.
Maka jikalau engkau kehendaki akan sembahyang fardu yang kedua, maka engkau permulai pula tayamum yang kedua itu. Bahasa pulang bermula tayamum daripada hadas kecilkah dan daripada hadas besarkah, itu kaifiyatnya satu jua sama, muha lawan tangan, baik hadas kecil atau hadas besar. Pokoknya betayamum tuh muha sekali, tangan kanan sekali, kiri sekali lah. Jalan japo semalam kalau imbah mandi wajib kada kawa betayamum bagulung sidin di tengah pasir. Mau betulan jong bulat mintu. Kenapa je tuan guru? Tayamum guru ya. Kada, tayamumnya tetap muha lawan tangan. Faslun fi adabil khuruji ilal masjid. Ini suatu pasal pada menyatakan adab keluar ke masjid. Nah, adab keluar dari masjid. Jadi orang tuh bulik menuju masjid, menuju rumah. Nah, maka apabila jadi dari rumah menuju masjid maksudnya, apabila selesai engkau daripada mengambil air sembahyang, maka hendaklah engkau sembahyang 2 rakaat sunat wudu. Nah, kakak ini gin amalan nikah mau jadi wali. Mbah Bodo nih sebelum menuju sajadah baca inna anjalna 3 kali. Nanjalna dari poduan nih menuju sajadah, nanjalna 3 kali, nanjalna 3 kali, nanjalna kadangnya mintu pang, maksudnya sampai nang hatta matla'il fajar jua. Nah, tuntong 3 kali, kenapa? Sajadah. Bapak dulu sembahyang sunat wudu. Ayatnya ya terserahlah, qul ya qul wallah. Tuntung itu lalu berdoa, Allahumma inni a'udzubika min dhiqid dunya wa dhiqi yaumil qiyamah. Ya Allah, ulun berlindung dari pian, min dhiqid dunya, dari sempitnya hidup di dunia, wa dhiqi yaumil qiyamah. Allahumma inni a'udzubika min dhiqid dunya wa dhiqi yaumil qiyamah. Ya Allah, ulun berlindung jangan sampai kena ulun sempit hidup di dunia lawan sakit hidup di akhirat. Imbah apa berdoane? Imbah wudu sembahyang. Nah, bacaannya berapa kali? 10 kali. Jadi bodoh, tuntung bodoh berdoa menghadap kiblat. Ya Allah, tuntung itu menuju sajadah. Bismillahirrahmanirrahim. Nazzalnahu fi lailatul qadar wa ma adraka ma lailatul qadar, dan seterusnya 3 kali mengulang. Bila sudah sampai di sajadah, belum tuntung inanjalna, bacain inanjalna dulu 3 kali. Tuntung sholli sunnatal wudu raka'ataini lillahi ta'ala. Allah saja aku sembahyang sunat wudu 2 rakaat karena Allah Ta'ala. Paham? Nah, inna anzalna itu bagus dibaca hatan bayi nang lahir. Jadi mbah pang bayi lahir adanakan di kanan, komatakan di kiri. Bagamat Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kayak itu aja ajannya. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tunduk langsung bayi. Komat di kanan, adzan di kanan, komat di kiri. Termasuk baca qul huwallahu ahad. Mbah itu. Nah, sebelum-sebelumnya mbah tentu inna anzalna barang sekali dibaca. Dalam kitab Bajuri dinyatakan bayi yang hanyar lahir ditiupakan di telinganya inna anzalnahu fi lailatul qadar, itu inya biar betilanjang bulat berdua laki lawan bini nang belum nikah kada harapan tegawi. Tuhan nang menjagakan lakiannya betilanjang, biniannya betilanjang, ya kada mau termasuk. Kenapa? Inna anjalna nang waktu nang lahir itu nang menjagakan. Oh, berarti ulun bahari guru lah kada dibacakan inna anjalna. Jangan manusia, ayam ulun hajok belegang ayamnya.
bakas dihajoknya katahan menyandang dan ayam. Kambing-kambing diperkosanya bilang hapus. Jangan manusia, kambing digawinya pinalanji kambing ini perkosanya yang nembetianan lahir gugup juga pang kalau muha kayak seorang ketahuan orang sekampungan bahwa seorang lang menggawinya sekali lahir kambing juga pang alhamdulillah anak bejauh abah ajarnya abah aja itu na abah itu namanya nyupan sekampungnya kan. Nah uduk atau 2 rakaat sunat subuh ini mun adzan sudah masuk pian bodoh di masjid misalnya adzan subuh masuk masuk masjid nih apa kadusah gen sunat uduk langsung sunat subuhnya aja sunat fajar. Kenapa? Sama aja sudah menggawi sunat wudu juga. Jadi termasuk pahala sunat wudu itu sudah di dalam sunat subuh walau kada diniatkan. Sama juga masuk tahiyatul masjid walau kada diniatkan. Sunat subuh 2 rakaat ayatnya sunat subuh alam nasrah rakaat pertama alam tarokai rakaat kedua. Fadilatnya kada betaha dapat penyakit di dunia dan di akhirat. Siapa membaca sunat subuh alam 2 alam artinya alam nasrah sunat subuhnya lawan alam tarakai 2 nitata maka orang tuh kada penggaringan alam tuntung sembahyang subuh. Nah itu nang sunat subuh tadi jikalau ada fajar itu terbit artinya waktu subuh sudah bangun ngetelayur bawa wudu sekalinya adzan nurang sudah sunat wudunya tinggal langsung sunat subuh ya lah. Nah demikianlah dikerjakan oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Nah kalau kita kawal sembahyang sunat wudu, kalau kita kawal sembahyang sunat subuh, ingatkan inilah nang kaya ini nah pekerjaannya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Dahan kau ma'amalakannya kamatan ini kitabnya halus iya kan. Syekh Umar Hamdan itu kitab nang diamalkan sidin Bidayatul Hidayah aja nang dikarang oleh Imam Al-Ghazali Arabnya nih Melayunya ini nah ini jamalan sidin kada lebih kada kurang. Kemudian pergi engkau ke masjid itu tadi di rumah jadi mbah bodo sembahyang sunat wudu di rumah atau masuk sudah subuh adzan tuntung ya kah sembahyang dulu sunat subuh di rumah boleh bahkan disuruh sembahyang sunat itu afdalnya di rumah ya kah. Nah afdal cuma mun cagar di rumah kada tagawi lalu ke masjid kayak pian nih misalnya Mbak Isa lalu Ba'diyah misalnya mun cagar bulik kena kada tagawi baik sembahyang di masjid dulu Abdul di rumah aja tapi singgah di warung soto nasi goreng jam 11 saya sampai ke rumah sembahyang sunat Ba'diyah aja jauhan halak. Kemudian pergi engkau ke masjid ya kah dan seyogianya jangan engkau tinggalkan sembahyang berjamaah. Jadi mun kawa sembahyang tu berjamaah dan amun kawa pulang yang nyaman tu jadi makmum kan ada beresiko dia imam baca Fatihah diam imam baca ayat hanya seorang baca Fatihah nah entah karena imam mikam apalagi sujud sajadah biar nang Qur'annya di hadapan mintona di dinding masjid atau langgar pajah lampu kemana-mana ya Allah maka sudah nang innama yu'minu bi ayatina alladzina idza dzukiru biha ke situ sudah tinggalan sedikit aja lagi pajah lampu dzukiru biha dzukiru biha ya kalau nyambung lagi
iya orang tuh kan dihafal itu tuh anunya jam mengatakan kalau kada hafal ini polos nih tuh nang dimancana baik peraya sujud sajadah kayak itu kada wajib juga sujud sajadah wadduha lawan alam nasrah sudah boleh lah belajar kalau sujud sajadah boleh siapa ngadakan ada boleh maka subuh Jumat itu sujud sajadah sunat bukan menghina sunat mencagarna alif lam mim membaca itu aja berpegang karena di muka imam nih tanzilul kitab itu jangan dibaca tuh aja pajah lampu kemana mah aduh makmum kesian dengan husnudzonnya kesian imam kalau kau baca aja makmum 10 menit prak menyala lampu hilang imamnya medai aja makmum hinip kalau terdengar bunyi sekalinya hilang nah paling kada kan laki imam bini makmum ya lah paling kada nah Allahu Akbar jenang laki Allahu Akbar jangan terpaling pintarai komat nang laki ikam banyak jadi imam ikam lulusan pesantren biar aku tukang beca ofbol nanya lulusan pesantren jadi imam aku tukang beca harus tahu kesah mau juga si bini kenapa jadi mau taat lawan laki wajib ya pulang nih Allahu Akbar kata ya diga Allahu Akbar bungol berdua habis tang di mana bebinian sah jadi imam datang di mana ya kah nah lakian tetap jadi imam nah lagu tuh bahapal aja penting bismillahirrahmanirrahim asal bujur aja tanah bewirid dulu hadisnya sahih la ilaha illallah la syarikalah ajirni minan nar sahih tasbih 33 alhamdulillah 33 Allah berarti hadisnya sahih bewirid dulu nah karena bini ini kada tapi bisa dinyaringi ya nang laki menyaringi la ilaha illallah la syarikalah nang nyaring aja banyak nang luput ya latifu ya kafi ya hafi juya sapi nang dipimpinakan nih banyak makmum nang luput apalagi nang begini pan masing-masing datang di mana dipaksa ya dipimpinakan ya latifu ya ya hati joya sapi di sini Allah ya maka pulang la ilaha mak apa nih tuh mak imamnya luput makmumnya ya luput dua maka bilang kada ada gegamatan nyemek nyaring-nyaring menampayakan kebongolan tuh ya Allah la panjang ila panjang ha handap la ilaha il kaito ngada la ilaha tahomat nang apa kakak tahu aja ada anak makmumnya umpat dan kesembilannya la ilaha illallah Allah lah dan itu aja nyumpat yang lainnya ada umpatnya ansi kong umat ilmu dedangaran ya pak ilmu dedangaran 4 biasinan
mendengar aja. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min apa? Tuballighuna bil asal gayat ya. Orang aksal goyat nya asal gayat. Ilmu dadangaran bipay. Wa tuballighuna bil asal gayat. Singgung tuan rumah. Udah bismillah nya menggayat boleh. Kadanya asal gayat pang da nyembelih anu ayam asal gayat. Biwajihil karim ilmu dadaran orang biwajihil karim selawat kami lana biwajihil karim maaf pada luputnya bila Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salam subuh nih biwajihil karim bisupan. Nah nang benyaring tuh banyak luput apalagi nang Assalamualaikum warahmatullahi Assalamualaikum warahmatullahi ya menjimam mamum nih pulang ya jadi masing-masing nang bongolnya bingung betakun apa dibaca dia jajar nang ditakon nih paranai ya Allah jadi jenang dihiga pulang apakah dibaca bagus saja jadi jenang di belakang subhanallah 33 alhamdulillah 33 Allah akbar 33 iya Allah subhanahu tonton sudah apalagi sambungannya iya nang lalu kita kada nang bisi wiritan mun ada nang memimpinakan kan oke ini nang jadi hafalan ya latifu ya kape ju ya sapi ya kambing bu ya ayam nang hafalan karena imamnya benyaring lalu hafalnya jangannya bihinipan lah ada harapan apa bang bukan nangka kanakan bahari oh kanakan bahari sudah inya penyaringnya tuh bang mengbulan tarawih tau wa sallallahu Muhammad salim ilmu dedangaran ningali banar fadlan min Allah wa ni'mat wa maghfirah wa rahmah wa maghfirah ya Allah ilmu dedaran nang mendengar tuh luput sudah apalagi dah ada mendengar lalu sallallahu Muhammad salim nala rasulina sayyidina Muhammad salim sallallahu rasulina sayyidina habibina syabina wa maulana Muhammad salim Allahu akbar Bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in dinas pegawai saboleh nang jadi imam dinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghair terpaksa aku sendiri jadi imam ghair dulu ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin bismillahirrahmanirrahim qul huwallahu ahad
yakun lahu kufuwan ahad. Taqulilat Allahu Akbar. Huwa ilmu dedaran. Assalamualaikum warahmatullah. Ya hanya sekali imam salam, tukang salawat la ilaha illallah sudah babila salam minyak. Babila salamnya hanya imam. Assalamualaikum warahmatullah. La ilaha illallah. Bingung imam berakhir lagi. Khalifatul Ula Sayyiduna Abu Bakr As-Siddiq radhiyallahu anhu radhiyallahu wa sallam. Takuni imam naik kenapa nyawa bersalawat enggak belum salam ke kiri nyawa timbul bersalawat sudah ulun di studio nya ulun yang terawih nya lemah dan ngipian aja nah. Bila pian salam pertama Allah bedai je makmum di mana tukang salawatnya adanya. Kenapa jadi bersalawat supaya ada istirahat tarawih, ada istirahat gitu. Dan pulang orang bahari kenapa salawat istirahatnya jadi antara salawat itu insyaallah diterima itu ini salawat diterima antaranya itu insyaallah diterima itu insyaallah. Nah kakak bikin amalan jadi sembahyang berjamaah ya Allah ratakan sof ya. Ratakan sof jadi jemaah mom bereng bro menrata salah kiblat bangunan masjid nih salah membangun kadaba napa ngarannya berkompas sekalinya aturannya mintuna bangunan lah sebenarnya kiblat tuh arah jarum jam 1 lo ke situ nah Pak Imaman di situ situan jadi jadi imam ratakan sop nah penang rata nih harus berok kan ngalih juga makmumnya lebih yuk mun rata mintu jadi makmum sah kada arah kiblat situ an jadi masjid harus berkompas dulu sebelum membangun bila rumah pulang bingung andak di masjid jami ini nah kompas nah sama akan lawan masjid jami nyar anak di rumah ini betakut guru kompas ulun ini bujur lah betakut non guru datangin masjid jami datangin masjid raya andak nah di mana arah kompas mon manual kah monnya otomatis kah ya Allah nang manual tuh andak kan angka tuh di mana andak di masjid jami ini nah kiblat minto oh ini angkanya di sini masjid raya oh sama berarti di rumah kayak itu juga andak pulang nah arah kiblat ini nah dingai arah kiblat nah ini kada bersembayang celah kemana kiblat cel terserah nyawa aja istimewa pula sembahyang isya dan subuh oh nah jadi sembahyang berjamaah tuh kada kawa kelima-limanya subuh lawan isya barang ya nang orang di hulu sungai yalah maghrib isya subuh juhurnya tetapi berjamaah ada langgar tuh terkunci nah asar ada tapi terbuka ada langgar mun masjid buka kan ini langgar nih musalla maghrib isya subuh mun masjid juhur asar maghrib isya subuh kenapa nya nang urang bahar itu nang penting di langgar itu napa maghrib isya subuh nah subuh berjamaah isya berjamaah sama beribadat semalaman bila isya ini berjamaah kita lah subuh kena berjamaah sama beribadat semalam han nyamannya cuma oleh karena itu perlulah kita sebagai orang Islam membentuk sebuah organisasi sederhana imam dilanggar imam di masjid carilah yang bujur jangan sampai imam dilanggar imam di masjid kada paseh
Jadi pengurus panitia langgar, panitia masjid berusaha untuk mencarikan imam nang bujur biar digaji, tidak apa-apa. Ya Allah, yang penting orang yang berjamaah sah, apalagi masjid gono terkenal tahuan orang, apalagi bila orang lewat juhur asar singgah orang nang di kehulu sungai karena singgah di masjid situ, maka hendaklah panitia itu memikirkan supaya yang singgah ini sah, jangan sampai imamnya nang Allahu Akbar sampai R tidak kawat, ya Allah, atau bacaan kita bujur. Nah cari imamnya, nah imamnya ini pulang ngarannya ditugasakan terjaga. Nah jakano tuh nih nyawa imam aja, karena urusan mek nyawa yang lain pulang. Ini kadang-kadang inya imam, inya mau urus mek lo camoh, imam iya mek iya imam. Allahu Akbar. Camuham imamnya sudah ya nanya juhur 6 rakaat jadi nang mek-mek nya tahu imam menja sekali sembahyang 50.000 kali 5 berapa 250 misalnya tah sebulan berapa 250 sehari berarti berapa 7 setengah lah sebulan 3 kali 30 lah 7 juta murah abu juga jakat abinya jadi imam apa kalau sangat 20.000 sehari imam berarti kali 5 berapa 100 kali sebulan 3 juta ya nambah rambut jadi imam tak Allah. Karena sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam itu nang dijaga, jadi panitia harus mencariakan imamnya tah. Salatul jama'ati tafdulu ala salatil fardhi bi 27 darajatan ay salatan. Artinya sembahyang berjamaah itu terlebih afdal daripada sembahyang seorang dengan 27 derajat, maksudnya salat 27 kali nih sembahyang lawan sekali aja sembahyang tapi berjamaah harap nang berjamaah itu. Nah, nyaman jadi makmum ya Allah daripada imam. Nah imam pulang panitia masjid, panitia langgar itu harus memikirkan nang sah aja. Nah imbah tu pulang dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam namanya man shalla 40 yawman as-salawati fi jama'atin la tafutuhu fiha takbiratul ihram kataballahu lahu bara'ataini bara'atan minan nifaq bara'atan minan nar. Barang siapa sembahyang 40 hari, yaitu sembahyang 5 waktu maksudnya di dalam berjamaah 40 hari, padahal tiada luput di dalamnya satu takbiratul ihram, cuma inya umpat jadi makmum tuh berjamaahnya imam takbir, inya takbir, kada masbuk maksudnya tah, kada masbuk artinya berjamaahnya ini mulai pemulaan 40 hari batasnya, mempertahankan jamaahnya 40 hari. Apa fadilatnya? Apa tadi takbiratul ihram? Yalah. Tiada luput di dalamnya satu takbiratul ihram serta imam. Niscaya disuratkan Allah baginya 2 kelepasan, yaitu lepas daripada munafik. Satu, orang itu dilepaskan dari munafik, insya Allah ampih pendusta. Jadi kalau ada orang pendusta, alih benar membuang pendusta itu, amalakan sembahyang berjamaah 40 hari. Tapi kada boleh tertinggal, umpatnya pulang mulai pemulaan 40 hari ya. Bila 39 hari KO, bahasa pulang pokoknya 40 hari yang paling insya Allah pendustanya ampih. Kenapa? Munafik hilang. Nah asal kada menepati janji nih, insya Allah menepati janji. Nah asal bilanya bapandar dusta, ya tuh munafik lah, ciri munafik nih bapandar berdusta. Ya Allah bila berjanji nah pak kada menepati, dijulungi amanat, bisa culas. Ya Allah diantara munafik nah ampih jadi munafik. Apa amalan? Yang berjamaah 40 hari dan lepas dari api neraka. Ini nih
Wah, Allahu Akbar. Baik imam baik makmum 40 hari. Nah, sekali barang seumur hidup kena kita. Sekali barang seumur hidup nang awam amalakan 40 hari kada paget. Tak ada paget. Pokok mulai tanggal 1 sampai 10 bulan berikutnya 40 hari kan ngarannya tah. Nah, sekali barang seumur hidup karena medikiau Tuhan, hai orang yang berjamaah yang kawam menggawi 40 hari dan kada pagat, silahkan berdiri ya kita juga. Berapa kali aja Tuhan? Sekali aja Tuhan tuh seumur hidup. Tapi suah kada kegampangan 40 hari kada pagat sedinai. Nyaman aja dulu hari pertama, hari kedua, hari ketiga pangkana nang apakah anunya ujiannya nang bubuhan pasar nang bagawi di masjid mana. Nah, dano asik betul tukar lagi orang bisa telapas sama yang berjamaah tak 40 hari aja batasnya. Nah, salabihnya tuh tarusakan juga apa masuk ulun sekali barang seumur hidup 40 hari serta imam dari takbirnya. Ada munafik dan dilepaskan dari api neraka. Orang itu selamat daripada masuk neraka. Bisa. Lalu pertanyaan timbul, kayak apa guru mun inya masuk juga ke neraka? Taguh jus ya mukmin, silahkan jajak tu bara api kada betaham meluyuhakan nyawa. Kenapa? Ada bisi kajian sewaktu hidup di dunia. Apa kajiannya? Sembahyang berjamaah 40 hari. Oleh karena itu imamnya bujur, makmumnya bujur, itu dapat fadilat. Mun imamnya luput, makmumnya luput kada dapat. Imamnya bujur, makmumnya luput kada dapat. Imamnya luput, makmumnya bujur, datang di mana? Kada dapat juga. Pokoknya bujur berdua. Nah, orang yang berjamaah asal bujur, imam bujur, makmum bujur, paseh, maksudnya cukup nang johirnya aja, hatinya jangan dimasalahkan dulu. Apabila imamnya bujur, makmumnya bujur, maka dinilai Tuhan pertama itihi Tuhan hati imam, amanah imam absen di Tuhan. Di mana hatinya? Allahu Akbar. Teka hulu sungai hati. Sembahyangnya masih jamin hati teka hulu sungai. Allah Ta'ala langsung kah mencatat sembahyang itu kada pahala diitipan seluruh nang jadi makmum. Ada kada hatinya nang ingat lawan Tuhan. Pulang itihi Tuhan. Penjalan juga hati bertahan nang ini kesini hati ini ke situ ini camoh, ada nang di bawah pohon duduk, ada nang di mana duduk hati nih langsung Nabi tulis Tuhan kata pahala. Dihargai Tuhan sembahyang berjamaahnya, maka Tuhan menghargai dengan diterima sembahyang orang itu. Imamnya mahayabang, makmumnya mahayabang, tetap berpahala. Berpahalanya di mana? Berjamaahnya. Allahu Akbar ke imam, ya Allah, makmumnya ulang Allahu Akbar, imam mahayabang, makmum mahayabang, pokoknya apa namanya sampai tahiyat akhir imam nih subhanallah ke makmum. Bingung imam, apa kurangnya? Subhanallah, ini berdiri nama nagurnya subhanallah apa? Tapi imam kencang ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inya terus tuntunginya, namun tadi betakon apa salah unda imam? Pian belum sempurna rakaat zuhur. Kenapa? Jadi kamu tahu aku belum sempurna. Ulun belum berjual tilamnya. Ulun bila sembahyang lawan pian mulai memutik kapok, memasukkan ke dalam tilam, ayam berjual tuntung terus main juhur pian. Ada nih belum berjual, berarti pian nih 3 rakaat aja nyanyinya. Jadi si makmum ini menampakkan kebungulan mana. Nah, tapi bujur bacaannya pasir, rukuknya betumanin bujur nih kada ada salahnya pikir diterima Tuhan semuanya sembahyang orang tua. Nih padilat berjamaah. Jadi biar berduaan imam sikong, makmum sikong. Di perumahan kada kawan naik ke rumah maju akan jukong sikong. Makmum undur, tajak.
anu paring ikat jukung komat jenang di muka komat tena Allahu Akbar imam mamum Allahu Akbar angin kencang taputar jukung nang makmum pulangnya di imam Allah, artinya bujur-bujur menajak apa nanjak tuh dulu supaya jangan berkitar nih jukung. Nah di jukung menjemaah kawa apa susahnya sih? Ya Allah kawa aja. Nah itu dah. Nah mudah-mudahan ayo kita sembahyang isya dulu, minta ampun, minta redha dunia akhirat, insyaallah ahad karena disambung pulang. Wallahu a'lam bissawab. Afdhalul dzikri ma'al